Бу! Большой ультразалем, сіздермен бірген Эндерсон, және сар, бүгін біз сіздермен бірге қорқынышты видеоларға реакция сүретін боламыз. Яне, достар, бұл видео біздерде, достар, апасы жайлы, және де давайте не біз бұл видеоларға реакция сүріп қорайғау. Егер сіздерген аса, әрине лайтырыңыз басып көтінсер, және де біздің арнамыз тіркеліп көтінсер, және де біздің арнамызға сәлі ғана қалды, достар, 200 мың көрерменге жетейік, және де давайте, достар, бұл менің қазіргі мақсатым десек те болады, және де маған көмектескендеріңізге өте көп-көп рахмет, және де давайте біз өзіміздің видеомызға кеттік. Так. Видео басталды. Так. Уйбай. Чё за... Ема, достар. Айбай. Басталды дейсім. Еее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 е
ма, бірдеме шуты отыр. Так. Айбуй. Ой, осындай видео екен және де давайте көрейік ал. Расследование басайық ал. Так. Давайте, давай үйге барайық дейді бірінші. Және давайте кеттік ал. Олар енді... машинамен айдап. Сол бұрынғы, енді сол енді, конечно, адреске баран деп жатыр екен. Вроде сол үйде қыз тұрады деген және де соның үйінде өзінің сестрасы бар. Ема, қорқынышты дейді ба анау? Негіз қорқыншылау екен де, бір түрлі де. Все, камераң қосты. Және басты ал, достар. Ал көрейік ал, не олатын. Давай. Так, привет, дейді, сәлем, дейді. Ол Паркер. Can we come in to talk about your sister? Maybe right now is not a good time. My sister is still recovering. Менің апам аяқта жүр дейді. If you don't feel safe in your house, then we need to come in and talk. Okay, you gotta be really quiet though. Okay, let's go. Ема, капец, сестер. Все, әңгімелесіп бастады. Короче, апасы намайды екен оған. Соңғы істері. Неге сен олар защищаться етпейсің дейді? Бұл сенің сестраң дейді о. Ой, бай, келді. Бұл сол ма дейді, Честер дейді. Ема, ана күйе тұр ол жәліп. Гейл, райт дейді. Мен қуаныштым сен көргенге. Do you want to like sit down and talk with us? Можешь сен бізбен сөйлесерсің дейді. Сөйлеспейміз деп тұр о. Окей дейді. Мен білмеймін дейді. Но не істеп отыр дейді, но чувак. Бірінші акцидент болды дейді. Короче, машинаға қалып қалған сияқты дейді вроде. Содан басталды дейді о. Мес Ахумсон, get hurt bad. Лия, did you pick her up from the hospital like that? Короче, ано, қалып қалған ба машина бірдеме, және де, короче, содан кейін адам больница алып бармаған ба, соламай мен мына жақта жүр ғой әлі, солай сияқты. Е, мама, достар, қалай, конечно, ол енді больница алып бармаса сондай болып жүреді, наверное. Так. Окей, басталды ал. Ебай, бір түрлі кешті мне, достар. Капец. Dude, why did her face look like that? It was messed Bro, up. Listen, I don't want to hear any more of this. I know if I were in an accident like that, I would just want people treating me normally, not like a freak. Okay? Let's just sit back down. Окей, дейді. Давай кеттік ал, бастайық дейді. Отыр дейді. We might want to go and try to talk to your sister. Can you show us where her room is or just tell us where it is? It's down a hole over there. Ема, ана ята отыр дейді о. Ема, достар. Капец қызық болып жатыр екен, және де көрейік ал. Мүмкін енді олар көмектесетін болар енді бұл Гейл дейтін әйелге, яғни сестрасына. Және де есігін қағып жатыр екен бұл екеуі. Гейл дейді. Hi. Эй, Гейл дейді. Привет дейді. Гейл, sorry to just open the door like that, but I knocked. Кешірші дейді мен есік қағытқаныма. Сен қалайсың дейді.
Ема, блин, ёдрый сёдр. Естёдр, ема. Может, мы с таком есть холарм, дейді? Блин, ёдрый, ема. So we were actually talking to Leah and she was suggesting that she might not want to stay here tonight. Do you think that would be better? Ема. Бұрылды дейсің ол. Sorry, I wasn't trying to upset you. Okay, let's go. Окей, кетті сөптайық дейді. Дүд, чувак, не оқыты дейді. Just by talking to her there, she clearly went through something awful. Ема. Alright, well at this point it's getting... Не олатыр дейді. It looks like we need to spend the night here. Dude, I'm not spending the night unless we set up cameras. We gotta see what the hell is going on in this place. Ё-моё. Set the cameras. Капец. Страшно, да, сэр. Ал, камера хоп коят. Кышты дейт. Так, тоже по камерам на хоп коят. Барк, арбы жерден камера салат. Жанезе, не стейд екен. Кайты пенды, есик наш курет ты ананың. Или на опасны кыма. О. Хорошо, дейді, камера сақпайық дейді ғой. О, кімнің комысына. Барлық жақсы болады деп, ойымдыма дейді. Просто көр дейді. Все, ладно. Типа она айтады, қарап көр деп. И что надо будет, келеміз деп. Просто ұйықтай бер дейді ғой бізге. В общем, көрейік ал, достар. Қызықты болды тұр. Не олатынын. В общем, достар, мен ойымша ема капец болу мүмкін. Әрине капец болады. Әрине, әрине. Что-то мне Гейлсон комнату сам дит. За меня звук то шел отрдит Гейлсон. Ема, достар. Ебай. Блин, не знаю, что. Все, как бы сули с вас не дит. Чувак. Почему все ехтайл мэтсен дит? Ехтайх дит. Все, хорошо, дейді. Ну, мы спокойно сөйлесіп, да? Так. В общем, ұйықтаған күтейік ал, достар. Ұйықтасын бірінші. Және де ұйықтауға көшті. Все, болды, ұйқыға келді. Және де көрейік ал, достар, не болатынын. Но лих дейтінің комнатасы. Так, мынау әлі мына жақтарда отыр. Сестраның комнатасы. Има. Рывады. Ыңылдап үріп отыр ғой, ема, достар, бір тіл екен. Ай-бай. Так, ну енді бізде холл. Сестраның үйі. Ой, комнатасы. Ай-ба. Ё-ма-ё. Бір қасқа есінен отырмын, ой, тұр. Сені таңертең тұратын? Бен. Ема. Басталды дейсің ғой. Все, болды, ыңылдап бастады. Тұрды дейсің ғанау. Не мұна апш... Ааа, қайшы. Емі не істей өтір ғанау? Қайшы бі кейсі өтірмі өзі. Кетіп тұрған ба не? Ай ба, не істей өтір? Емі ғана кетіп тұрған өтір. Базар жоқ. Шешті сауатқан сияқты походу да барлық несін. Епсінің бәрін. Или бәрін жалмалы батыр ма? Емана шығы батыр ғой. Капец, сестрасының үйіне ке... А, комнатысына барлыққан сияқты, по-моему. Кірді дейсің ғой. Жабады есігін. Және басталды дейсің ғо. Күлі өтір дейсің ғо. Ема, достар. Ай-бай! Ай-бай! Чувак, тұр дейді, оян дейді! Мен білмейм дейді. Ол маң бана қарат дейді. Ема, достар. Мұната ешім жоқ дейді ой.
She's just going through a tough time right now. Alright, dude, let's just go. Are you okay? Капец, достар. Бұл просто кошмар болды дейді о. Бірақ та жоқ, достар, ана шынымен тұрды о. Ой ба, есіктің қасында ой мынауын. Do you hear that? She's screaming again. Айбай, айбай! She stopped, bro. Айбай! Alright, let's just go back to sleep. I think she just had a bad dream or something. Ема, достар, ему не сетер на IQ. Айбай. Қайты иғы кетті ана. Капец душасын сорып отыр ананың. Нема, ана көз жұңып кеткен ба, дадау не болып кетті. Не болып отыр. Ямая. Капец, біртілікін достар, ямая. Ай, ұйқыда дейсің ғой. Алып кетті дейсің ғой. Ааа, ана ұятта тағы да бір құбыжық жүр ма, не болып отыр? Ема. Капец. Мыналарды қаттырады деймін бұрын, ровын. Бұл біріме келмей. Алды болды саат. Alright guys, so we just woke up. It's about 6 a.m. We gotta go check on Leah and review the footage from last night. So, let's go. Давай кеттік ал, тексеріп көрек дейді о. Не олған. Yo. Leah? Where is she? Dude, check the closet. Why would she be in the closet? Ема, ешқайда жоқ дейтін ау. Where do you think she went? I don't know. I think I gotta check downstairs. Alright, check downstairs, I'll check up here. Ема, шық күтті деген сияқты болмайым, е. Капец. Check the hell's wrong. Гейлдіңді сол ешім жоқ дейді. Ду, чувак, мынаяқтан кел дейді. Кез дейді, бас шеш. Келшеш давай. The back door's wide open. You think they left through there? Ема. Let's check the security footage. Okay. Біз тексереді енді қазір футаждарын. Okay, let's sit down and check out this night cam footage, dude. Okay, so going through this, I don't really see anything interesting. Wait, go back to the hallway. Dude, where's she taking her? Емана тарты олды дейді. Something's wrong with Leah, bro. Look at her face. Oh, wait, let me check the camera outside. Ема, не өкі дейді түріне. Bro, where are they going? Қаяққа баратыр дейді. They're going in the woods. Why are they going in the woods? I don't know. Ағаштарын арасын кетіп қалды дейді. Oh, dude, I told you. Gail did something to her. Gail did something to Leah. Bro. Dude, she did not go willingly into the woods. Ема, но чувак қой, я айтқан. Ана трайнг дейді о, короче, Лиыны тауылға, бірақ Лиыны сөйтке тауылмады екен, тоже тауылмады дейді. Короче, ешкім Гейлді болсын, Лиыны, ешкім даже достары, соседтері, бәрі ешкім тауылмады. Короче, достар, просто безвесе кетіп қалған ғой, хаварс кетіп қалған. В общем-то, өте былай бір түрлі видео, әрине сіздерге наса лайктыңызды басып көрдіңіздер, және де біздің арнамыз тіркеліп көрдіңіздер. Көп-көп рахмет, сәл ғана қалды 200 мың көрерменге тезіп тіркелейік, достар. Рахмет көп-көп, ал ендеше сіздермен болғанмен Эндерсон, сау болыңыздар. Бәу!